Oke, hello everyone. So, hari ini kita masuk chapter 3 yang sepatutnya kita sudah masuk minggu lepas, tapi disebabkan minggu lepas saya busy sedikit dan video yang saya upload tuh ada technical problem. So, hari ini saya ulang balik lah. So, apa yang kita akan belajar hari ini adalah Fish Handling and Transportation part 1. So, part 1 dia adalah 3.1 kategori-kategori of fish product. Yaitu kita ada 3 kategori of fish product, yaitu live fish, ikan hidup, frozen fish, ikan beku, dan juga shellfish and crustacean. Contohnya udang, ketam, tiram, dan selain daripada ikan lah. Oke, so ini yang tadi kategori-kategori fish product. Kita ada ikan hidup, ikan yang dibekukan, dan juga selain daripada ikannya itu udang, ketam, dan tiram. So, ini 3 kategori of fish product yang kamu akan jumpa di pasar-pasar lah. So, ini yang akan saya explain pada hari ini. 3 kategori fish product yang akan dipasarkan. Oke, so sebelum kita masuk pada 3 kategori tadi, sini saya ingin bagi tahu kita ada 3 biological group of fish, yaitu 1 bony fish yang mempunyai tulang yang banyak. So, kalau kamu tengok di sini, kamu boleh tengok contoh di sini lah, cod, haddock semani, salmon, halibut, flounder untuk marine. Kalau freshwater kita ada tilapia, catfish, dan carp lah. And then yang kedua, biological group yang kedua adalah cartilaginous. So, cartilaginous ini dia mempunyai tulang-tulang lembut yang warna putih itulah. Sebagai contoh, shark, rays, dengan skate. And then yang ketiga adalah shellfish. Ini ketam, udang, tiram, oyster semualah. Dan juga sotong, octopus nih. Oke. So, ini kamu boleh tengok dalam nota nantilah. Oke, kategori yang pertama adalah ikan yang hidup lah, live fish. So, apa yang perlu kita ambil tahu tentang live fish ini, kita kena pasarkan dia dalam very good quality. So, apa yang kita perlu buat adalah seperti biasa, kita akan ada good handling sebelum, semasa, dan juga selepas kita harvest ikan-ikan ini lah. Sebab kalau kita mau pergi pasar, kita mau cari ikan, kita mau beli ikan yang cantik kan. So, that's why kita akan ada good handling practice sebelum, semasa, dan juga selepas kita harvest ikan itulah. Sampailah kita market dia, sampailah ikan tu tiba di pasar, dia mesti dalam keadaan yang baik, tiada luka, tidak lebam semua, masih fresh, masih segar. So, itu yang apa yang kamu perlu tahu. Oke, so kita akan tengok ikan based on dorang punya percentage of fat. Oke, so ikan yang mempunyai banyak lemak, yaitu 9 hingga 25%. So, kalau kamu tengok di sini, kita ada Atlantic mackerel dan juga herring yang kita harvest masa musim sejuk, winter. Dan juga salmon yang dipelihara lah. Salmon yang di dalam sangkar kah, farm, lepas tu patin dan bong. And then, kandungan lemak yang sederhana adalah 3 hingga 8% of fat. Kita ada carp, catfish, mackerel yang spring, postponing. Oke, so kalau kamu tengok di sini, mackerel yang spring, mackerel yang kita harvest waktu musim bunga mempunyai fat yang sedikit kurang daripada ikan mackerel yang kita harvest semasa winter. Sebab kenapa masa winter ni banyak dia punya fat, sebab mungkin disebabkan oleh aktiviti ikan pada musim sejuk ni kurang. Jadi dorang kurang menggunakan tenaga waktu musim sejuk. So that's why dia affect dia punya kandungan lemak dalam badan lah. And then kita ada, oke, so saya harap paham di sini. And then selain daripada itu kita ada contoh ikan jerung, tuna, swordfish dengan salmon yang dalam wild population.
So wild population nih kandungan lemak dia lebih rendah berbanding salmon yang kita pelihara. Sebab kenapa? Sebab diet dorang berbeza. So that's why ini pun efek kandungan lemak dalam badan ikan itulah. Oke, ikan yang kurus pula, yang kurang lemak yaitu about 2% saja lemak. Kita ada contoh tilapia, tongkol dengan halibut. So ini contoh-contoh dia lah, kamu boleh baca sendiri. And then yang lagi kurus adalah 1% ataupun kurang daripada 1%, kita ada ikan sebelah, snapper, perch, monkfish, cod, heckas, haddock, pollock. Semua inilah contoh-contoh nih. So ini kamu boleh Google. Kalau kamu tidak tahu macam mana rupa-rupa ikannya, nanti kamu Google sendirilah. Oke, so live fish at the market. So ini yang di pasar sudah. Okay, post-harvest fish loss refers to fish that is either discarded or sold at relatively low price because of quality deterioration. Okay, so dalam slide ni dia bagi tahu macam mana ikan kamu tuh boleh berkurang quality. So actually ini sama saja dengan yang previous yang saya sudah ajar. So kenapa dia boleh hilang quality? Sebab kamu punya manajemen tuh tidak bagus sebelum, semasa, dan juga selepas harvest. So ini actually sama saja. So bila quality ikan kamu sudah berkurang, of course ikan tuh terpaksa kamu jual dengan harga yang murah. Sebab kalau kamu jual dengan harga yang mahal, tapi ikan tuh sudah buruk, quality dia tidak bagus, mustahil orang mau beli kan. So unless kamu kasih kurang harga dia mengikut dia punya quality, then itu mungkin baru orang boleh consider untuk belilah. So ini contoh-contoh macam mana ikan tuh boleh quality dia terefek disebabkan oleh mungkin ikan itu sudah luka ataupun ada predation daripada haiwan lain dan juga ada insect infestation. Dan actually semua based on kamu punya manajemen lah. Tapi apa manajemen tuh kamu kena bagi contoh. Apa yang menyebabkan contoh ikan tuh luka? Macam mana pengurusan kamu waktu tuh kamu kena bagi contoh yang apa contoh yang boleh menyebabkan ikan tuh luka. So kamu kena explain di situlah. Okay, so ini bigger picture of how kamu punya quality of fish to affect the price of your supplied fresh fish lah. Macam mana quality ikan kamu tuh, macam mana harga ikan kamu tuh dipengaruhi oleh quality ikan kamu. Selain tuh, dia beritahu di sini, market force losses are due to inadequacy between demand and supply. Apa yang selain daripada quality ikan kamu, apalagi yang boleh menyebabkan ikan kamu tuh harga dia turun? Mungkin disebabkan oleh permintaan pada waktu itu kurang. So kalau permintaan pada waktu itu kurang, kalau kamu jual ikan kamu mahal-mahal pun orang tidak akan beli sebab orang tidak demand kamu punya ikan waktu itu. Permintaan pada waktu itu sangat kurang. Tapi kalau permintaan pada waktu itu sangat tinggi, dan kamu boleh jual ikan kamu masa itu dengan harga yang tinggi juga lah. Kalau harga kamu tinggi, permintaan tinggi, probability orang untuk beli ikan kamu pun tinggi juga. Sebab permintaan sangat tinggi pada waktu itu kan. So, ini apa yang dia try to explain di sini lah. So, saya proceed. Frozen fish. Oke, so kita proceed kepada kategori ikan yang kedua, yaitu ikan frozen ataupun yang sudah dibekukan. So fresh fish has a short shelf life even at refrigeration temperature. The limited shelf life is a large hurdle for the export. Oke, dia beritahu sini quality ikan ini sangat temporary.
walaupun pada suhu yang beku. So, kalau boleh kamu kena cepat-cepat jual ikan kamu walaupun dalam keadaan beku. And then, kamu kena bekukan ikan itu sepanjang masa dengan jumlah ais yang banyak yang mencukupi, di mana ais itu boleh cover semua badan ikan-ikan itu supaya semua badan ikan itu akan beku dan akan ada suhu yang sekata di dalam semua badan dia supaya kualiti ikan itu tidak berkurang lah. So, pasal suhu ini pun saya rasa saya sudah explain previous punya lecture kan. So, dia begitu sini kamu kena keep it cold at all times. Kamu kena pastikan ikan itu sentiasa beku at all times. So, ini apa yang kamu boleh nampak kalau kamu pergi pasar-pasar ikan. Ada ikan yang masih belum kena potong, ada ikan yang sudah kena potong macam ni. So, ini adalah contoh-contoh macam mana penjual-penjual ikan tuh jual ikan dorang dalam keadaan yang frozen lah. So, ini yang proper lah punya teknik. Oke, kalau frozen fish pula, macam mana frozen fish ni kualiti dia boleh berkurang disebabkan oleh bakteria, enzim, oxidation, dehydration, contamination, dan juga physical damage. Tapi 3 perkara utama yang menyebabkan kepada kualiti ikan frozen ni berkurang adalah disebabkan oleh aktiviti bakteria, enzim, dan juga oxidation. So, ini macam saya sudah explain kan previous week. Bakteria dengan enzim ni diorang react with each other dan menyebabkan ikan tu berbau. Disebabkan oleh aktiviti bakteria dan enzim di dalam badan ikan tersebut. Oke, so kalau kamu tengok perbezaan di sini, ini langsung tidak ais di bawah, ini at least ada ais lagi. So, ada ais dan dia boleh keep your fish fresh. So, ini apa yang kamu tahu. Ini apa yang kamu perlu tahu dalam frozen fish lah. Macam mana kamu keep the fish frozen. Lepas tu, macam mana kualiti itu berkurang disebabkan oleh bakteria, enzim, dan juga oxidation. Oke, yang ketiga adalah shellfish and crustacean. So, apa itu shellfish and crustacean? Shellfish ini adalah culinary and fishery term for exoskeleton-bearing aquatic invertebrate used as food, including various species of mollusks, crustacean, and echinoderms. So, maksudnya di sini adalah shellfish ini adalah aquatic animal, hewan-hewan aquatic yang mempunyai exoskeleton. Ada shell begitu, ada kerang, ataupun yang echinoderms, yang tiada kerang, yang tiada tulang. Contoh, sotong. So, kebanyakan shellfish ini kita harvest daripada saltwater environment, ikan masin lah. Tapi ada juga yang kita boleh jumpa di freshwater. Sebagai contoh, udang galak lah, ini kita boleh jumpa di air tawar. Oke, dia beritahu sini, shellfish are not a kind of fish. Shellfish ni dorang bukan satu jenis ikan, tapi dorang adalah antara aquatic animal lah. Hewan-hewan aquatic yang kita boleh pasarkan dan consume. Oke, sudah begitu sini, oyster ni adalah shellfish, tapi udang adalah crustacean. Different from crustacean, live shellfish cannot be stored in water after harvest. So, dia beritahu sini, shellfish ni, contohnya oyster, tiram, apa lagi selain tiram yang ada kerang-kerang nih, kerangka, siput-siput. So, kita tidak boleh simpan dorang di dalam air
selepas kita harvest dorang. So ini adalah contoh-contoh crustacean dengan oyster. So ini adalah contoh-contoh crustacean, udang-udang. Ini udang, crustacean. Tapi kalau shellfish adalah macam kerang nih. Tengok nih ya, tiram, ini semua abalone tiram. Ketam pun adalah crustacean. Oke, kita tengok pula komposisi shellfish. Oke, shellfish nih dia sangat low in fat, yaitu less than 2.5% lah. Sebab shellfish nih mostly dia adalah white muscle tissue. And then organ meat, contoh lobster, dorang ada kandungan lemak yang tinggi, yaitu lebih daripada 9%. Crustacean contoh lobster, shrimp, crab mempunyai 0.5 hingga 3% of fat sajalah. So ini lobster tomali nih kamu boleh. Ini organ meat untuk lobster. Dia mempunyai fat yang kurang. Fat yang sangat tinggi, yaitu lebih daripada 9%. Oke, so that's why kalau kamu makan lobster kah, udang kah, ketam, kamu akan rasa isi dia manis-manis kan? Oke, so itu disebabkan udang, ketam semua ini dorang ada 0.5% of carbohydrate. So apa itu carbohydrate? Carbohydrate adalah gula, sugar. So that's why isi udang-udang ketam nih kita rasa manis. Sebabkan dorang ada carbohydrate lah. And then mollusk pula, oyster, mussel, scallop, clam semua ini dorang ada quite tinggi juga lah, 2 hingga 3% of fat and glycogen, sugar. 2.5% of glycogen. Okay, so mollusk nih dia contain glycogen, tapi kalau crustacean dia contain carbohydrates. Okay, dia dua jenis gula yang berbeza yang terdapat di dalam badan lah. Okay, high quality shellfish has a slightly sweet flavor. Okay, dia beritahu sini kalau kurang manis isi tuh untuk shellfish, maksudnya quality dia sangat bagus lah. Tapi kalau quality sudah tidak bagus, sugar yang di dalam badan crustacean dengan mollusk ini akan ferment. Ferment ini akan melalui proses penapaian. So that's why gula tadi dia jadi masam lah of flavor. So bila sudah masam, meaning kita boleh tahu makanan itu sudah buruk lah. Mollusk crustacean ini sudah buruk, quality dia tidak bagus sudah. Oke, so ini activity yang saya bagi tahu last week tuh. Based on the video, kamu kena discuss apa equipment yang ada dalam video itu, apa equipment yang dorang guna, dan macam mana equipment yang dorang guna tuh dapat maintain the quality of fish product semasa di pasaran. Oke, so activity ini saya sudah upload di dalam Sidos last week. So ini kamu boleh, lepas kamu tengok video ini, kamu boleh jawab terus activity ini di dalam Sidos lah. Oke, kita play ya.
Oke, so saya mau kamu tengok video tadi, saya mau kamu jawab activity yang sudah saya bagi di dalam Sidos. Oke, so saya harap kamu paham lecture untuk hari ini. So besok kita sambung lagi lah, nanti saya upload video lagi. And then see you tomorrow. So itu sajalah kita punya video untuk hari ini. Thank you.